Зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры ног хабӕрттӕ, студийы Часиаты Алинӕ. Нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады ӕрхуындмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты Мӕскуыйы Бакулевы номыл зӕрдӕдадзинты хирургийы центры специалисттӕ. Уыдон дыууӕ боны райстой не мбӕстӕгтӕй йӕ зӕрдӕйӕ чи хъӕрзы, уыцы рынчынты ӕмӕ сын радтой ӕмбӕлон консультацитӕ. Иууыл тыхстдӕр сӕ чи у, уыдонӕн та хос кӕндзысты Мӕскуыйы. Бакулевы номыл зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты хирургийы Уӕрӕсейы национ медикон басгарынӕдты центры специалисттӕ цалдӕр боны Цхинвалы консультацитӕ уагътой зӕрдӕйы низтӕй чи тыхсы, уыдонӕн. Ацы рӕстӕджы дохтыртӕн сӕ бон ссис ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр рынчыны басгарын. Уый фӕстиуӕгӕн Мӕскуымӕ операци скӕнын ӕмӕ дарддӕр хос кӕныны нысанӕн ӕрвыст ӕрцӕудзысты 65 хистӕр кары адӕймаджы ӕмӕ цыппар сывӕллоны. Уый фӕдыл фехъусын кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Пухаты Алена. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъдцӕуӕг пресс-конференцийы. Было осмотрено 354 пациента. Это сложные пациенты, которые имеют в арсенале уже сложные тяжелые нарушения ритма. Кроме того, это пациенты, которым необходимо проведение оперативного вмешательства, которым уже проводилось оперативное вмешательство. И, конечно, наши дети. На сегодняшний день было отобрано 65 взрослых, это четверо детей. И что очень приятно, и такого еще не было, 25 человек, а 25 человек это дети, которые имеют те или иные сердечно-сосудистые заболевания, им уже проводилось оперативное вмешательство. Да? Вот 25 детей отобраны для медицинской реабилитации, которая также проводится в центре Бакулевском, в реабилитационном отделении. Бакулевы номыл зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты хирургийы центры директоры уынаффӕгӕнӕг Галина Луценко банысан кодта, зӕгъгӕ, уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад кӕмӕн ис, уыдонӕн хос цӕудзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон страх кӕныны полисмӕ ӕмӕ ӕмбӕлон квотатӕм гӕсгӕ. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн та сӕ фарста скъуыддзаг кӕндзӕн республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад. Пациентов, которых мы отобрали, дети и взрослые, будут пролечены и реабилитированы за счет бюджетных средств. Это либо ОМС, либо квота. Договоренности с Минздравами есть. Наша главная задача просто сейчас эту цепочку правильно выстроить, и все будет хорошо. Это будет бесплатно для пациентов. Бакулевы номыл центры директоры уынаффӕгӕнӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр цӕудзысты нӕ республикӕмӕ ӕмӕ ӕххуыс кӕндзысты нӕ рынчынтӕн. Я уже говорила сегодня на встрече, на конференции с коллегами местными, что очень мы благодарны за то, что пригласили нашу команду. Мы увидели и помогли увидеть вашим врачам, мы сами увидели ваших пациентов. Конечно, это будет все на долгосрочной основе. Кроме того, приезжать так часто мы, конечно, не будем, там каждый месяц, оно и не нужно. Но существует такая форма общения, как телемедицинские консультации, онлайн-консультации через сайт, письма, которые присылаются со всеми обследованиями. Будем решать все очень оперативно. А приехать, конечно, приедем еще. Сывӕллӕтты кардиолог Алексей Заграй дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕцы сывӕллӕттӕ басгӕрстой, уыдонӕн зӕрдӕйы ӕмӕ дадзинты серьезон низтӕ нӕ разынд. Те четыре ребенка, которые были отобраны на предстоящее оперативное лечение, это достаточно простые пороки, которые поддаются полноценной радикальной коррекции. То есть в последующем это абсолютно здоровые дети, да, которые не будут знать каких-то лишений и ограничений. То есть это приятно слышать. Алексей Заграйы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллонӕн йӕ райгуырдӕй размӕ йӕ низ афоныл рабӕрӕг кӕныны нысанӕн афтӕмӕй та махмӕ бирӕ сывӕллӕттӕ кӕй нӕ гуыры, уый хынцгӕйӕ фыццаджыдӕр хъусдард аздахын хъӕуы перинаталон диагностикӕмӕ. Кардиолог-аритмолог Олег Сопов нымайы, республикон бирӕпрофилон медицинон центры ӕмбӕлон куыст кӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у материалон-техникон базӕ хуыздӕр сифтонг кӕнын. Новый центр, комфортный, комфортабельный, очень доброжелательный персонал, хорошо подготовленные кардиологи, внимательные к пациентам, владеют информацией, то есть, в принципе, вести, например, прием с определенного пациента с кардиологом очень большую помощь оказала в момент каких-то выяснения каких-то скрытых, например, жалоб или каких-то нюансов. С точки зрения оборудования, ну, я думаю, что здесь, конечно, есть к чему стремиться, потому что и ультразвук можно и больше. Больше, как всегда, знаете, врачам всегда мало всего того, чего у нас есть, поэтому чем больше привезут, тем лучше. И на самом деле это будет на пользу республике. Уӕрӕсейаг специалисттӕ ма кӕронбӕттӕны радтой къорд уынаффӕйы, кӕцытӕ сӕххӕст кӕнын фӕахъаз уыдзӕн зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты низтӕй хи бахизынӕн. Дзырд сӕйраджыдӕр цӕуы ӕнӕниз цард кӕнын, уӕззау куыстӕй хи бахизын ӕмӕ профилактикон мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма ахсджиаг у афоныл дохтыртӕм цӕуын ӕмӕ ӕнӕниздзинадмӕ ӕмбӕлон хъусдард здахын. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы иууыл кадджындӕр литературон премитӕй сӕ иу у ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг гениалон поэт ӕмӕ нывгӕнӕг Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон преми. Кадджын у ацы преми райсын ӕмӕ йӕ алы лауреат дӕр йӕхицӕн нымайы стыр ӕнтыстыл. Ацы аз преми райсынмӕ куырдиат балӕвӕрдта нӕ бӕстӕйы иууыл рагондӕр ӕхсӕнадон-политикон газет «Хурзӕрин» дӕр. Ӕмӕ мах дӕр, йӕ коллектив ӕмӕ бирӕнымӕц кӕсджытимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ацы ӕхсызгон цаумӕ. Ацы 100 азы сӕххӕст газет «Хурзӕрин» мыхуыры цӕуын куы райдыдта, ууыл. Ацы рӕстӕджы мадӕлон ӕвзагыл газет ссис нӕ адӕмӕн ӕввахс ӕмӕ уарзон ӕмӕ кӕсынц зӕрдиагӕй. Нӕ бӕстӕйы историйы иууыл уӕззаудӕр азты газеты кусджытӕ уыдысты раззагон информацион рӕнхъытӕ ӕмӕ республикӕйы уагъдцӕуӕг цауты тыххӕй хъусын кодтой адӕмӕн. Ацы аз та радон хатт паддзахадон преми, Къостайы номыл паддзахадон преми хъуамӕ сбӕлвырд кӕной йӕ лауреатты. Раджы кӕддӕр ацы преми куы сӕндидзын кодтой, уый уыди 1990 азы ам Хуссар Ирыстоны. Цӕгат Ирыстоны дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къостайы номыл преми ис. Уым гыццыл ӕндӕр хуызы у йӕ уагӕвӕрд. Премийӕн ӕрмӕстдӕр аивадон кусджытӕн ӕй дӕттынц. Мах, ӕз нырма куыд зонын, афтӕ публицистикӕйы номинацийы ацы аз ничи балӕвӕрдта махӕй дӕр. Фыццӕгӕм январы 1924 азы рацыди Хурзӕрины фыццаг номыр. Уый фӕстӕ цалдӕр хатты йӕ ном раивта, Коммунист дӕр хуындис газет, Советон Ирыстон дӕр хуындис, фӕлӕ мӕнӕ 30 азӕй фылдӕр та ногӕй у Хурзӕрин. Йе рмӕмӕ гӕсгӕ преми аккаг у Айдагъ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ мын уыцы хъуыды, уыцы хъуыды фыццаджыдӕр мӕ коллегӕтӕ загътой. Нӕ нӕ курдиат бавӕрдзыстӕм. Гъер дарддӕр та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд нын кад скӕной, уӕд. Уӕд тынг хорз. Журналисттӕ, техникон кусджытӕ, редактортӕ ӕмӕ газет рауадзыны чи кусы, уыцы кусджытӕ стыр хайбавӕрд хӕссынц ирон ӕвзаджы райрӕзт ӕмӕ йӕ популярон кӕныны хъуыддагмӕ. Газеткӕсджытӕ ӕмӕ йӕ коллектив ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон преми газет «Хурзӕрин»-ӕн лӕвӕрд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕ. Комиссия объявила о приеме документов на премию Куста, которая будет вручаться 15 октября, в день рождения основоположника осетинской литературы. И мы, как Комитет информации и печати, так и сама редакция газеты «Хурзарин» приняли решение представить газету в связи со столетием, в этом году у них юбилейный год, к этой такой большой премии. Я думаю, что наш патриарх осетинской периодики, газета «Хурзарин» этого заслуживает. И буквально вчера у нас состоялось заседание коллегии Комитета информации и печати, где мы рассмотрели полный пакет документов, материалы, которые будут представлены. И уже вот сегодня в течение дня мы направим документы на комиссию. Газета номер один, как мы ее называем у себя, она заслужила того, чтобы быть номинированной на такую уважаемую премию. 1924 азӕй фӕстӕмӕ газет «Хурзӕрин» адӕмӕн хъусын кӕны Хуссар Ирыстоны цӕуӕг ӕхсӕнадон, социалон ӕмӕ политикон цауты фӕдыл. Ирдӕй ӕвдисы нӕ адӕмы культурӕ, аивад ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ. Газеты ӕрмӕджытӕ кӕддӕриддӕр вӕййынц актуалон ӕмӕ цымыдисон, фӕлӕ иууыл сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ ацы мыхуыры орган кӕй ахъаз кӕны нӕ мадӕлон ӕвзаджы размӕцыдӕн. Цӕгат Ирыстоны Республикӕйы сырӕзтыл 100 азы кӕй сӕххӕст, уый цытӕн Дзӕуджыхъӕуы байгом чингуыты армукъа фестиваль ахӕм номимӕ «Айӕ Ямӕ». Ацы стыр мадзалы нӕ республикӕ дӕр райста активон хайад. Сӕрмагонд стендыл равӕрд ӕрцыдысты алыхуызон чингуытӕ, кӕцытӕ мыхуыры рацыдысты фӕстаг 3 азы. Уыдоны хсӕн аивадон ӕмӕ сывӕллӕтты литературӕ, зындгонд ахуыргӕндты сфӕлдыстад, нывты альбомтӕ ӕмӕ ӕндӕр литературӕ. Стендыл ма равӕрдтой зонадон популярон чингуытӕ, кӕцыты автортӕ сты зындгонд ахуыргӕндтӕ Цыбырты Людвиг, Хъуылымбегты Роберт, Гатыгкоты Гиви ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фестивалы фӕлгӕтты уагъд цыдысты алыхуызон цымыдисон мадзӕлттӕ, уыдоны хсӕн эксперттимӕ дискусситӕ, поэтикон сесситӕ, чингуыты презентацитӕ. Армукъайы хайад райстой Дагъыстан, Цӕцӕн, Хъӕрӕсе-Черкеси ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары республикӕтӕ, Стъараполы край ӕмӕ ӕндӕр регионты чингуыты рауагъдадтӕ. Ныр та базонгӕ ут дыууынӕстӕм июлы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы 13. Дзауы районы ивгӕ асӕст, уардзӕн къӕвда бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы 14. Къуайсайы ивгӕ асӕст, уардзӕн къӕвда бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 13. Ленингоры районы ивгӕ асӕст, уардзӕн къӕвда бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 14. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы ивгӕ асӕст, уардзӕн къӕвда бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы 15. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.